Ono čini pod. 4 godine. Uzmeš sa dvije. Sada se stalo desno naše. Idemo! Do kraja hoću da to napraviš, idemo! Smirimo. To, Tomi, do kraja nogu hoću da ubaciš! Ali jebi ga, kubi nekih 5 godina kad se može. A što se gubi, Domi, lakat, iznad lakta. Vidio sam, tebe i Pigija. Iznad lakta. Pustiš ga i opet. Da, nije svaki dan, ono... Da. Ti biš trenirao. Stop! Bravo! Idemo! Bravo, treći. Bravo. Mate, jebno. 4 godine još junior. Pa ga ti skini jebno. Kaj? Šta je bilo? Glav je krenuo! Ali vidi, stao. Idemo Domi, pod. Crveni, otvori. Skopćemo ruku. To. Idemo Boga. Noga, tamo. Noge, studije! Idemo Domi. Bravo, molim! Domi, ništa više, Domi. Kreći samo. Drži ga. Na glavu. Ruku stavio na glavu, da se digne gore. Tresi ruku. Kaj? Radi od njega! Idemo od njega, gore glava od njega! Gore glava! Od njega! To! Digni gore se digni, Domi! Ništa, Domi, ništa! Drži 5 sekundi, Domi, 5 sekundi! Ništa, Domi, 5 sekundi! Bravo, to! To je šamaranje sad kreći. Ajmo, Kiki! Čekaš. To. Tom lijevom za glavu pa kada. No, on još junior. To! Do kraja obaci. Uzmi sa 2-1, Domi sa 2-1. Ruku. Tu šta ti daje. Tu, tako, iznad lakta. Iznad lakta. Za glavu, Domi. Čekaš ga. Krug, to je dobro. Ništa, čekaš ti tu ruku, nije ruku tu čekaš. Opa, kaj? Dobro, lijep šamar, bravo. Ne može, mrda se! Ma ne, pa kaj se tako? Ne! Domi! Primi ga ovdje. To, idemo Bokis idemo. Idemo za dva. Ide! Domi, kukovi, evo ga! Bravo. Odmah, Domi, ajde! Kreni ti, Domi, prema njemu. Kreni! 1-1. Jettingerova borba, šta? Bravo. To. Ajmo. Obrani, sad je kao čas. Slušaj me. 30 sekundi pobjedio. Ajde, treći.
Prejak si, mali, ajde. Bravo. Od njega, od njega, od njega, od njega, gore glava, od njega, nogi, od njega, paziš presto, gore glava, digni malo glavu, nogi, glavu malo, samo malo. 5 sekundi, Domi, 5. Gore glavu, ništa, Domi, ništa, Domi, ništa. A lupi tamo! Bravo, mali! Bravo, mali! Jevo. Na sreću, da ne reći, Ika,